Мотор, Тавтапуҫ. Открытию мемориальной доски, посвященной Константину Иванову и Якову Усаю, разрешите считать открытым. Тепкисех ыврачӗсем. Ҫурхи тӗнче ҫураннӑ чух хаваслӑ кун шӑраннӑ чух чун савӑнать чӗрес килет ҫӗршывӑм ҫинче. Хаклӑ ял-йыш, шкул ачисем, юлташсем, хӑнасем! Паян эпир сирӗнпе Пайкит ялӗнче уҫатпӑр паллӑ ҫынсем ҫуралнӑ вырӑнне. Кунта ӗнтӗ эпир сирӗнпе калаҫнӑ Константин Васильевич Ивановӑн йӑхӗ пурӑннӑ. Значит, пӗлетпӗр историне, уж нумай пӗлетпӗр. Константин Иванов Иухсай та ҫуралнӑ. Значит, пирӗн вӗсем ентешсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир паян вӗсене халалласа ҫак вырӑнта чыс тумалли уҫапӑр вӗсене халалласа доска тейӗпӗр. Пирӗн пата хӑнасем килнӗ Шупашкартан. Халь паратпӑр сӑмах хӑнасене. Пурне те ырӑ кун пултӑр. Эп ӗнтӗ кунта пӗрмаях килсе ҫӳреп. Халӗ мӗнле каламалла? Виҫҫӗмӗш хут килетӗп. Виҫҫӗмӗш хут килетӗп и ҫав тери савӑнатӑп. Пӗрремӗш хутӗнче йывӑҫ лартрӑмӑр. Эх, Турӑ ҫумӑр ҫӑвать йӗп-йӗпе шкул ачисемпе пӗрле мӗнле тӑрӑшса ӗҫлерӗмӗр. Учительсем те унта хамӑр та эпир Сергей Луканович Павловпа килнӗ-ха та. Вӑл та йӗп-йӗпе, эп те йӗп-йӗпе. Апла пулин те тумалла ӗҫе, ӗҫе, тумалли ӗҫе эпир ҫав тери яваплӑн тур туса ирттертӗмӗр. Кайран вара вунҫиччӗмӗшӗнче, майӑн вунҫиччӗмӗшӗнче кунта сирӗн пата килчӗҫ ҫав тери хаклӑ хӑнасем. Вӗсем, паллах, килчӗн тӑваттӑн, тӑваттӑн килчӗҫ Пушкӑрт Республикинчен. Вӗсем илсе килчӗҫ кунта 34 тӗп йывӑҫ. Эпир ҫав йывӑҫсене лартса хӑвартӑмӑр. Эпир Константин Васильевич Иванова асӑнса сад пахчи уҫрӑмӑр. Тайма пуҫ сире ҫавӑншӑн пурне те пулӑшу панӑшӑн. Паян вара, паян вара ҫав тери каллех хӑйне евӗрлӗ питӗ асӑмлӑ кун. Мӗншӗн ыран, ыран эпир пурте пӗтӗм Раҫҫейре, ытти ҫӗрте пурӑнакан чӑвашсем хамӑрӑн чӑваш халӑх поэзин хӗвелне Константин Васильевич Ионова ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. 135 ҫул кӑна иртнӗ. Нумай та мар, сахал та мар. Анчах та вӑл пирӗн асра. Эпир ӑна ӗмӗрне те манмастпӑр. Мӗншӗн тесен вӑл никӗс хываканни пулнӑ пирӗншӗн. Ну, пӗлетӗр эсир, Шупашкарта пирӗн паллӑ ҫынсем пурӑннӑ ҫуртсем ҫине ҫакаҫҫӗ ҫав тери сумлӑ, капӑр барельефсем, асӑну хӑмисем. Ҫапла вӗт-ха? Вот ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир те халь ҫакӑнта Константин Васильевич Ивановпа Яков Гаврилович Ухсай йӑхӗ-тӗпӗсем, таврашӗсем пурӑннӑ вырӑнта уҫатпӑр асӑну хӑми. Ҫавӑнпа та сире чунтан-вартан тав тӑватӑп. Паллах, кил хуҫисене пире ҫавӑн пек кӑмӑл тунӑшӑн ҫакӑ асӑну хӑмине ҫакӑнта вырнаҫтарма эпир пиллӗк таймӑш тайма пуҫ калатпӑр. Мӗнех, малалла каятпӑр, тӑвансем. Ӗнтӗ сӑмах илет пирӗн Сергей. Халех мар-ха, халех пӗри вара. Тӑхтӑр-ха. Эп каласа хӑвармарӑм мӗнсене, кил хуҫисене. Кил хуҫисене каласа хӑвартарасшӑн. Галина Харитоновна. Кил, кил кунта, кил, тархасшӑн кил. Ӳкерсе илетпӗр сире. Мӑшӑр, мӑшӑр тухмарӗ-им? Так, акчан тӑр-ха. Сейчас упӑшкине кӗтсе илетпӗр. Миронова Галина Харитоновна тата Анатолий Николаевич. Анатолий Николаевич, сирӗн калӑр тӑрхасшӑн, эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, сирӗн ывӑлсем те ҫакӑ япалана питӗ чунтан йышӑннӑ тет. Йывӑҫсем, вот хӑвах калаҫак сӑмахсене. Ой, извиняюсь. Тур, Тархасшӑн паллаштар вӗсемпе. Ку кил хуҫисем. Кил хуҫи Миронов Анатолий Николаевич, унӑн мӑшӑрӗ Галина Харитоновна. Вӗсем ӗнтӗ ҫак килте пурӑнаҫҫӗ. Шӑп Ивановсем йӑхӗ пурӑннӑ ҫӗртре. Да. Эпир паянхи кун ҫакӑнта пӗтӗм ял-йыша, хисеплӗ хӑнасене татӑватпӑр. Ҫак доскана уҫма эпир килӗшрӗмӗр. Мӑшӑрпала пирӗн ачасем те килӗшрӗҫ. Тӑмалла та ӑна эпир пӑхса тӑмалла пултӑр, майласа, ну, чем пӑхса тӑмалла пултӑр йывӑҫ ҫынсене те лартса. Ну, малашне ҫамрӑксем. тӑсаҫҫӗ ӗнтӗ, ачисем килӗшнӗ. Ну, ял-йыш та ӗнтӗ. И ҫакна тӗпчесе пуҫран япалана та авторне те саламлас килет, что Антон Николаевич. Эпӗ савӑнатӑп, что ҫакӑнта пулнӑшӑн чун-чӗререн что малалла та лайӑх пурӑнмалла пултӑр. Ирӗк парӗ пире уҫма. Сзади, я, сзади, сзади, все убрано. А, убр, убр, не, не, не. Вӗсем маттурсем чечекне лартнӑ калусем. Кунта уҫ илнӗ. Илнӗ-и? Халь мӗнле? Тупӑрлантарать-и? Опа! Хитре витӗ! Сумлӑ витӗ! Ҫав тери тавтапуҫ, тавтапуҫ, тавтапуҫ! Писателе, вӑл профессиллӗ писательсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи пулать. Тархасшӑн, Сергей Лукьянович. Юлташсем, туссем, эпир вам питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тӑватпӑр, тен, ӑнланса та пӗтерейместпӗр. Халь ученӑйсем, тӗпчевҫӗсем ҫирӗплетсе пачӗҫ, пӗртте иккӗленме кирлӗ мар. Константин Ивановӑн йӑхӗ сирӗн ялтан тухнӑ, ҫак вырӑнтан тухнӑ. Ҫавӑнпа эпир ӗнтӗ каллех килтӗмӗр. Иртнинче сад пахчи лартрӑмӑр те, халь кунта ҫитрӗмӗр. Мӗн каламалла? Чӑнах та, унччен те килсе ҫӳренччӗ. Малашне ҫак вырӑна, сирӗн яла, эпир тата ытларах та килсе ҫӳрӗпӗр. Нихҫан та хамӑрӑн сумлӑ, чаплӑ ҫынсен ячӗне манмӑпӑр. Ҫак вырӑна туристсем те килсе ҫӳрессе шанатпӑр. Пахилт ялӗн чапӗ ӳссе пырӗ, ҫапла вӗт-ха. Кунта районта ҫеҫ мар, пан республикӑра пӗлеҫҫӗ, ытти ҫӗрте те пӗлсех тӑччӑр. Сире пурне те ырӑ сунас килет, кил хуҫине тав тӑвас килет. Пурне те телей пултӑр. Чӑваш поэчӗсене, чӑваш литературине, чӑваш кӗнекине малашне тата ытларах, хытӑрах юратар. Константин Иванов ячӗпе малашлӑха пӑхар. Тавтапуҫ. Ку темӗнле сӑваплӑ ӗҫе те пирӗн чиркӳ ӗҫченӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Константин аттене ӗнтӗ хӑйӗн ӗҫне тума чӗнсе илнӗ Владислав Гаврилович. Ҫавӑнпа та иртнинче те вӑл пӗтӗмпех ӗнтӗ тасатрӗ, ҫутатрӗ эпир уҫнӑ пахчана. Халӗ те вӑл ҫак асӑну хӑмине хӑйне евӗрлӗ хисеп тӑвасшӑн. Ку хисеп тени мар-ха тӗрӗссипе тӗрӗслӗх. Тӗрӗслӗх вӑл пирӗн чӑн чӑвашсен чӗлхин асли ҫакӑнтан тухнине пӗлни пирӗншӗн питӗ паха, питӗ аван. Ҫав тӗрӗслӗхе тата тӗрӗслӗх тума эпир ӑна пирӗн пурнӑҫра пур ӗҫе те тураллине парсан ҫав ӗҫ пулать. А тураллине памасан вӑл вырӑнлах пулмасть. Ҫавӑнпа та вырӑнлӑ пултӑр тесе Константин Васильевича Ӑна ячӗпе лартнӑ, уҫнӑ асӑну хӑмине эпир тур ячӗпе освещать тӑватпӑр. Пурте пӗрле, кам илтет, манпа пӗрле, ман хыҫрах тӑрса калатпӑр. Благословен Бог наш, всегда ныне присно, во веки веков. Аминь. Святый Боже, что гребешь до бессмертно, помилуй нас. Святый Боже, что гребешь до бессмертно, помилуй нас. Святый Боже, что гребешь до бессмертно, помилуй нас. Христос вилӗмӗнче чӗрлӗ вилӗмпе вилӗмпе ҫӗнтерсе вилесе чӗрлӗх панӑ. Христос вилӗмӗнче чӗрлӗ чӗрлӗмпе ҫӗнтерсе вилесе чӗрлӗх панӑ. Христос вилӗмӗнче чӗрлӗ вилӗмпе чӗрлесе вилесе чӗрлӗх панӑ. Святый Боже, ты гребешь, ты бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, ты гребешь, ты бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, ты гребешь, ты бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну, Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше, а Ты посетитель немощь нашей, им ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну, Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Эй, ҫӳлти аттемӗр, сан яту хисепленӗ, сан патшалӑху килтӗр, санӑн ирӗкӗ ҫинче ҫӳлти пекех пултӑр. Паян пурӑнмалӑх ҫӑкӑр пар пире, эпир хамӑра парӑмлӑ пулнипе каҫарнӑ, пирӗн парӑмсене каяр пире, ҫылӑха ан кӳрт пире, усалтан хӑтар пире. Турра кӗлтӑвар эпир ҫырлӑх. Эй, этем ӑрӑвне пултарса йӗркене кӳтсе ҫитерекен Турӑ, эс ӑна сывлӑш тивлетне панӑ, ӗмӗрлӗхе ҫӑлма пӳрнӗ. Эй, Турӑ, ҫак япала ҫине те хӑвӑн святой сывлӑшна ҫӳлти пиллӗхӳне антар. Ҫак япаларан усӑ курать текенсене вӑл ҫӳлти пулӑшупа хӑватланса та Иисус Христос Турӑмӑр урлӑ ӳте ҫӑлмашкӑн пин хута кӗмешкӗн пире пулӑшмашкӑн усӑллӑ пултӑр. Аминь. Освещается. Отца и Сына. Ашшӗн ывӑлӗн сатусашӗпе. Ашшӗн ывӑлӗн сатусашӗпе. Господи, помилуй. Чӑн пуҫлакансене, чӑн чупакан, чӑн ӗҫлекенсене. Пысӑк сӑваплӑ йышӑнакансене. Тӗнчене чӑваш пулса килсе кайнӑшӑн. Тав Турра, мухтав Турра, Эпир ҫакӑн нашим пек пысӑк ӗҫ тума пуҫтарӑнма пултарнӑшӑн. Вот пысӑк ӗҫсем туса ҫӳретпӗр эпир. Ҫав тери мӗнле каланла, ҫӳретпӗр унталла та кунталла та. Ала Олег Авал чӑвашсем пурнӑ вырӑнсене. Акӑ пирӗн Олег Цыпленков, вӑл пирӗн чӑваш кинематографистсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи вӑл пирӗн пулнӑ. Вӑл эсир пӗлетӗр унӑн япалисене. Вӑл пӗрмаях ӳкерсе ҫӳрет. Вӑл тӗлӗнмелле чаплӑ фонд ун, темле чаплӑ пуянлӑх ун, чӑваш пуянлӑхӗ унра. Вот вара эпир кармӑр мӗне, эпир сак пуҫӗнче те пулнӑ, таҫта та ҫӳренӗ эпир. Вот ман пӗлетӗр-и, халь сире сӑмах парас килет, пирӗн чӑваш халӑх поэтне Раиса Васильевна Сарпине. Тархасшӑн, Раиса Васильевна. Хаклӑ тӑванӑмсем, паян ҫак ҫутӑ хӗвел айӗнче эп хама сирӗнпе пӗрле тӗл пулма, ҫакӑн пек чаплӑ уявра пулма Турӑ мана вӑй-хӑват панӑшӑн калама ҫук Турра тав тӑватӑп, хама телейлӗ шутлатӑп. Таса атте ҫакӑн пек пехил парса пире Турӑ шывӗпе сапса ҫылӑхсене каҫарттарса Асӑну хӑмине уҫнӑ хыҫҫӑн манӑн малтан калас тесе хатӗрлесе хунӑ сӑмахсем кӑшт айккинелле карӗҫ те ман ҫак сӑвва вулас килсе кайрӗ. Аслӑран та аслӑ Турӑ, сан ятпа юрлатпӑр юрӑ, мухтаса сан ыр ятна, тав туса сан хӑватна. Эс пире курса тӑратӑн, йӑнӑш ҫул-йӗртен пӑратӑн, пулӑшатӑн кунсерен, Кӗлтусассӑн чӗререн, аслӑран та аслӑ Турӑ, ҫутӑран та ҫутӑ Турӑ, эсӗ патӑн халӑхна ҫут пехилле ырлӑхна. Тӑвас марччӗ усал ҫылӑх, ҫӗр ҫинче хӗмлентӗр ҫынлӑх, ҫутӑ чунлӑ ҫӑлакан, шанчӑк чӗрене акан. Эй, аслӑ та хӑватлӑ Атте Турӑ, сан ятпа янрат мухтавлӑ юрӑ, Эс халӑха ҫылӑхран ҫӑлаканӗ, сан ырлӑху пуҫӑмӑрсем ҫине анӗ. Атте Турӑ, ӗмӗр-ӗмӗр сана мухтав, Атте Турӑ, ӗмӗр-ӗмӗр сана чыс тав. Ҫакӑн пек кӑмӑлпах, ҫакӑн пек хӑватпах пирӗн юратнӑ та, юратнӑран та юратнӑ, аслӑран та аслӑ, гениллӗ сӑвӑҫ Константин Васильевич Иванов пирӗн чӑваш халӑхне ҫутӑ хӗлхем панӑ, пирӗн алфавита туса йӗркелесе ҫырулӑх панӑ Иван Яковлевич Яковлевӑн пехилӗпе Турӑ кӗнекине куҫарнӑ. Эсӗр ӑна питӗ аван пӗлетӗр, унӑн ӗҫне паянхи пирӗн ҫыравҫӑсем вӗҫне ҫитерчӗҫ темелле. Турӑ ячӗпе ҫуралнӑ пирӗн паттӑртан та паттӑр чӑваш сӑвӑҫисем, пирӗн поэзири ҫул пуҫӗсем пире те ҫак ҫӗр ҫине сӑвӑҫ пулса ҫуралма, сӑвӑҫ пулса хавхаланса ҫӳреме хӑйсен хӑватне, чун илемне панӑ. Эпӗ Светлана Асаматпа чӑваш халӑхӗн сӑвӑҫипе пӗрле тата ытти юлташсемпе пӗрле Слакпуҫӗнче Халь Константин Иванов ҫуралнӑ вырӑнта пӗрре кӑна мар пулнӑ. Вӑл тавралӑха юратса нумай сӑвӑ ҫырнӑ. Ҫавӑн пекех Яков Ухсай Константин Ивановӑн тӑванӗ унӑн музейӗнче те пулнӑ, ӑна эп хӑйне те курнӑ. Вӗсем ҫинчен ҫырнӑ сӑвӑсем ман кӗнекесенче пур. Акӑ эпӗ пӗтӗмпех илсе килеймерӗм, мӗн пуррине, саланса пӗтменнисене сире парса хӑваратӑп. Хӑвӑр вулӑр, савӑнӑр. Сире чунтан-чӗререн малашне те ырлӑхлӑ, сывлӑхлӑ пурӑнма чун-чӗререн пуҫ тайсах саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Эпӗр Ҫеҫпӗл ҫуралнӑ вырӑна Канаш тӑрӑхӗнчи Касаккасси Ҫеҫпӗл ялне кашни ҫулах икӗ-виҫӗ хутчен пысӑк ушкӑнпа пырса ҫӳретпӗр. Хӑйне евӗрлӗ вӑл Мекка хули пекех, вырӑнӗ пекех. Эпӗ шанса тӑратӑп, кунта питӗ пархатарлӑ Пакил ҫыннисем тӗлӗнсе каймалла чаплӑ ӗҫ туса ирттернӗ Константин Ивановпа Уксай Яковӗ ячӗпе пирӗн Светлана Асамат тӑрӑшнипе, пирӗн писательсен союзӗн председателӗ Сергей Павлов тӑрӑшнипе, вырӑнти хуҫасем тӑрӑшнипе чаплӑран та чаплӑ ӗҫ тунине пӗтӗм чӑваш ҫӗршывӗ, пӗтӗм чӑваш ҫӗршывӗ кӑна мар, пӗтӗм тӗнче паян кун пулать. Ҫак ырӑ ӗҫе эсӗр хисеплесе малашне кашни ҫул уяв тӑвасса ман чун сиссе тӑрать. Нумай калаҫса каям мар, чунпа та чӗремпе эпӗ ӗмӗрех сирӗнпе пырӑп, сирӗн ял ҫинчен, тен, сӑвӑсем те ҫуралӗҫ, халь килсе куртӑм, мӗн тери кӑмӑллӑ лайӑх ҫынсем. Ҫак кӗнекесене кама манӑн парнелемелле? Шкулта пулччӑр, пӗрре кӑна мар килӗпӗр-ха, юрать-и? Конечно, ҫӳрӗпӗр-ха. Кӗнеке вӑл ӑс ҫӳпҫи, пурте пекех пӗлетӗр. Ҫавӑнпа та эпир парнелесе хӑварнӑ кӗнекесене вуламаллах. Ҫапла ведь? Эпир савӑнсах килӗпӗр. Хӑйне евӗрлӗ пирӗн писательсен союзӗ ку шкула поэзи енӗпе хавхалантарма, сирӗн ачасенчен чӑн-чӑн поэтсем тума Сӑмах паратпӑр тери, мӗн калатпӑр? Таланчӗсем пулсан пулӑшу. Пурнӑҫ малалла. Малалла пурнӑҫ. Унта веҫех пурӑнать. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ сӑмах панӑшӑн. Тавтапуҫ. Халь ӗнтӗ тӑвансем, канашсем сӑмах илеҫҫӗ. Алена Павлова, вӑл ятарласа килнӗ паян пирӗн уява Канаш район администрацийӗнчен тархасшӑн. Добрый день, уважаемые гости, приглашенные, а также жители деревни Байгильдино. Сегодня действительно очень значимый день, и не только для вас, но и всего Канашского муниципального округа. Казалось бы, только недавно был э, заложен э, сад, сад имени Константина Иванова, да, сад поэзии, да, да, да. скажем так. И очень рада то, что именно они были выходцами из деревни Байгильдина Канашского района, э, дает нам возлагает на нас очень большие надежды. Э, я сегодня очень рада, что имею возможность присутствовать на данном мероприятии. И разрешите от имени администрации Канашского муниципального округа поздравить вас с этим событием, с открытием мемориальной доски. И мы всегда будем помнить их, и они всегда будут в наших сердцах. Спасибо. Тата пур ҫӗре ҫакӑнта пӗрле пурӑнмалла пултӑр, ӗмӗрӗпе пире ан пӑрахӑр. Спасибо. Малалла сӑмах Ольга Тургая. Ольга Тургая эсир питӗ лайӑх пӗлетӗр. Радиора ӗҫлет, пирӗн чӑваш радионче ӗҫлет. Вӑл чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Тургайӑн савнӑ мӑшӑрӗ. Вот вӑл пирӗн драматург, вӑл пирӗн прозаик, ҫав тери пултаруллӑ, ӑшӑ чунлӑ ҫын. Тархасшӑн. Ырӑ кун, ырӑ кун Пайкилт халӑхне. Тӗлӗнсе каймалла йӑх тухнӑ сирӗн ялтан. Чӑнах та мухтанма пултаратӑр. Сирӗн мухтанмалла та, эсир тивӗҫ те мухтанма ҫакӑн пек йӑхпа. Ҫакӑн пек ҫурт упранса юлнипе, унта ҫав вырӑн пушӑ мар ларнипе, мӗншӗн тесессӗн мӗн чухлӗ паллӑ ҫын тухнӑ, а ҫурчӗ кайран пушӑ ларать е йӗрри те ҫук, ним те ҫуккӑ. А кунта вот хӑвӑр тӑрӑшнипе, Турӑ пулӑшнипе темелле-и, ҫакӑн пек паян акӑ асӑну хӑми те хитре кӑна уҫӑлчӗ. Константин Ивановпа Ухсай Яковӗн пӗлтерӗшне чӑваш тӗнчишӗн, вӗсен пӗлтерӗшӗ мӗн тери пысӑккине каласа тӑмастӑп, эсир ӑна хӑвӑр та лайӑх пӗлетӗр. Эпир вӗсене пурне те шкулта лайӑх вӗреннӗ. Пирӗн Чӑваш радиора та вӗсен Ухсай Яковӗн сасси пур. Паллах, Константин Ивановӑн сасси ҫуккӑ. Вӑл ун чухне радио та пулман, шел пулин те. Ҫапах та вӗсен хайлавӗсене паллӑ артистсем вуланисем пур, ҫырӑнса юлнӑ. Ухсай Яковне каларӑм, хӑйӗн сӑввисене вуланисем ҫырӑнса юлнӑ, вӗсем пур пирӗн. Вӗсен спектакль, Нарспик спектакль те пирӗн пӗр-икӗ тӗрлӗ спектакль, опери те пур ҫырӑнса юлнӑ радио фондӗнче упранаҫҫӗ. Ухсай Яковӑн те, Тутимӗрӗ те, ытти хайлавӗсем те спектакль лартнисем пӗтӗмпех радиора упранаҫҫӗ. Апла пулсассӑн эпир вӗсене манман, манма та пултараймастпӑр. Мухтанмалли ҫынсем, чӑнах та, мухтанмалли ҫынсем, тавтапуҫ сире, Пайкилт халӑхне хӑвӑр та ҫакӑн пек маттур пулнӑшӑн. Тавтапуҫ, тавтапуҫ иртнинче учительсем те, ачасем те, ҫак улах фольклор ушкӑнӗ те питӗ пысӑк пултарулӑх кӑтартрӗҫ хӑнасене кӗтсе илнӗ чухне. Вӗсене те чӗререн тав тӑватпӑр эпир. Вот тавтапуҫ. Вот Олег Цыпленков вӑл пире тӗнче тӑрӑх илсе ҫӳренӗ чухне тем те кӑтартать, тем те кӑтартать вӑл пире. Эпир ӑна чӗререн тав тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та сирӗн умӑрта та вӑл пӗр-икӗ сӑмах каласа эпӗ питӗ шанатӑп. Тархасшӑн, Олег Михайлович. Тавтапуҫ. Хисеплӗ ял-йыш, юратнӑ ачасем, ял ертӳҫисем, район ертӳҫисем, пирӗн чӑваш ҫыравҫисем. Паян чӑнах та тӗлӗнмелле астӑвӑма юлмалли кун ӗнтӗ вӑл. Эпир ҫакӑн пек ачасем пек пӗчӗккӗ чухне яланах ӗмӗтленеттӗмӗрччӗ. Эх, хӑҫан та пулсан ӳссе ҫитсен Константин Васильевич Иванов ҫуралнӑ яла ҫитсе кураяппӑр-ши, кураймаппӑр-ши тесе. Нарспи кӗвентепе ҫӳренӗ ҫӑлкуҫ патне пырса шывне ӗҫе пӗр-ши тесе ҫавӑн пек ӗмӗтленнӗ пӗчӗккӗ чухне. Ӗмӗт пулмалла. Ӳссе ҫитсен вара чӑнах та Слакпуҫ ялне те ҫитрӗмӗр, Ҫилпи ялне те ҫитрӗмӗр эпир. Вӑтак куна ман ҫырса хунӑ Чунташ тенӗ акӑ. Вӑл ӗнтӗ 1990 ҫултанпа эпир кашни ҫулах автобуссемпе, палаткӑсемпе ӗмӗрхи-авалхи асаттесен кӑштах хулисем пулнӑ тата пирӗн чаплӑ, мухтавлӑ поэтсем, писательсем ҫуралнӑ. Ҫавӑнта ҫитсе эпир пуҫ таятпӑр тата ырӑ ӗҫсем тӑватпӑр. Ҫавна май эпир Слакпуҫӗнче те хӑй вӑхӑтӗнче юпа лартнӑ, ҫӑлкуҫне тунӑччӗ ҫӳлте. Силпи ялне Питӗ ӗнтӗ хумханса карӑмӑр эпир. Пӗрремӗш ҫул килсен Силпи ялӗ тӗлӗнче нимӗн те ҫуккӑ. Урам палли, урам пулнине пӗлме пулать. Тӑпсакайсем, шӑтӑкӗсем унта вӗлтӗренсем ӳсеҫҫӗ. Урӑх ним те ҫук. Ҫилпи хӗрринче ҫакӑн пек уҫланкӑ. Вара эпир тепӗр ҫул ятарласа кайса Ҫилпи ялӗ тӗлне вара пысӑк чӑваш юпи лартрӑмӑр. Ҫилпи тесе унта хамӑрӑн пулас ӑрӑва халалласа Светлана Асамат сӑвӑ та ҫырчӗ. Эпир ӑна ҫав юпа никӗсне курса хӑвартӑм, курса хӑвартӑмӑр. Вот кушаксем те килеҫҫӗ, курасшӑн. Вот эсир ҫанна кайса, ачасем, вот халӗ калатӑп сире, кӑҫан та пулсан кайса ҫав сӑвва уҫса вулӑр тархасшӑн. Халь ӗнтӗ, сӑмахран, сирӗн тепӗр вырӑн пур. Эпир малашне чун ҫӳреве кайнӑ чухне чун ҫӳре тесе калатпӑр эпир. Кам хутшӑнать унта, чунташ ят илеҫҫӗ. Малашне ҫакӑнта ҫӳреме пуҫлатпӑр, ҫапла Рая? Ага, ҫулла май. Эпир вӗт Миттов вилтӑприсене те кӗретпӗр, Митта Васлей вилтӑприсене кӗретпӗр, Айхи вилтӑприсене, унта Турхансен вилтӑприсене. Ҫеҫпӗл патне кана кӗретпӗр. Халь пирӗншӗн тепӗр вырӑн. Кӗтӗр хӑнасене пӗр 30-40 ҫын кунта килетпӗр, хуть те мӗнле чей ӗҫтерсе яратӑр. Миллион, триллион кӗтетпӗр. Тавтапуҫ, вот ӗмӗр иртет, кун юлать теҫҫӗ те чӑваш ҫакӑн пек юрринче юрлать. Эпӗ те паян ӗмӗр иртсе кайсан та паян кун юлтӑр тесе тӑрӑшрӑм. Тен, хӑҫан та пулсан мана та ырӑ ятпа аса илӗр. Ҫав килнӗччӗ, вӑл ӳкерсе панӑ тесе. Эп уншӑн вара савӑнӑҫлӑ пулӑттӑм ҫӳлти тӳпере. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ, Олег Михайлович, чӗререн тав. Ну, атте-анне чӗлхи, атте-анне сӑмахӗ пулинччӗ чи пехетлӗ, чи тутлӑ чун апачӗ тетӗп эпӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ сирӗн шкулта чӑваш чӗлхине вӗрентекене халь сӑмах паратпӑр. Тархасшӑн, мӗншӗн тесессӗн паян кунта ачасем хатӗрленнӗ, сӑвӑсем калама та, юрлама та хатӗрленнӗ вӗсем. Ак кунта тӑрӑр тархасшӑн. Ятне-шывне каласа хӑвар. Васильева Ирина Николаевна, чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен. Юратнӑ ачасем, хисеплӗ хӑнасем, хаклӑ хӑнасем, сире паян ҫакӑнта ҫакӑн пек пысӑк пӗлтерӗшлӗ уява пуҫтарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатӑп. Эпир ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ тума пуҫтарӑннӑ. Константин Васильевич Иванов ҫуралнӑранпа 135 ҫул ҫитнине халалласа унӑн ячӗпе асӑну хӑми уҫрӑмӑр. Ку питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ, пире малалла ӑнтӑлма йыхравласа тӑракан пулӑм пулчӗ паян. Ҫавӑнпа та, ачасем, эпир Константин Васильевич Ивановӑн поэмине, вӑл халалласа хӑварнине, пире вӗрентсе хӑварнине эпир сирӗнпе нихӑҫан та манмӑпӑр, малаллах тӑсӑпӑр. Халӗ вара манпа пӗрле унӑн тӑват йӗркине хуть пурте пӗрле калар-и Нарспине? Атьӑр. Ешӗл курӑк хушшинче сап-сарӑ чечек ӳсет. Аслӑ Силпи ялӗнче Нарспи ятлӑ хӗр ӳсет. Пичӗ-куҫӗ пит хӳхӗм, хирти сарӑ чечек пек. Икӗ куҫӗ хуп-хура, икӗ хура шӑрҫа пек. Явӑнаҫҫӗ хыҫалта ҫивӗт вӗҫӗ кӑтрисем. Утса-утса пынӑ чух шӑнкӑртатать тенкисем. Куҫӗсемпе пӑхнӑ чух каччӑн чунӗ ҫӗкленет. Ҫӳхе тути пулнӑ чух каччӑн чӗри ҫӗкленет. Хитре сарӑ хӗре ӑшӑ куҫпа кантӑхнӑ. Ун пек лайӑх хитре хӗре мӗнле каччӑ юратнӑ. Ак Нарсписем тӑрать. Тав сире. Мӗн каламалла ӗнтӗ? Эпир хамӑрӑн паянхи митинга вӗҫлеме вӑхӑт ҫитрӗ. Апла пулин те мӗн калас килет? Эпир сире пӗлсе тӑма кун ыран Шупашкарта питӗ пысӑк уяв ирттеретпӗр. Унтан вара 28-мӗшӗнче тухса каятпӑр Пушкӑрта, Слакпуҫне каятпӑр. Вот ҫавӑнта Слакпуҫне пирӗнпе пӗрле сирӗн шкулта ӗҫлекен тархасшӑн Владислав Гаврилович, каласа хӑвар ҫакна. Вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ сирӗншӗн. Вот. Камсем каяҫҫӗ-ха пирӗн Слакпуҫне? 28-мӗш числара ӗнтӗ пирӗн шкултан Слакпуҫне каяҫҫӗ Иванова Людмила Валерьевна. Пурте пӗлетӗр, пурте пӗлетӗр. Каяс кӑмӑл пурччӗ чӑваш чӗлхи учителӗн, анчах сами кӑштах мӑнӗсем пулчӗҫ, кая пултараймасть. Вара ун вырӑнне каять пирӗн Николаева Ольга Васильевна. Икӗ учитель кайма хатӗр. Питӗ аван. Унта вӗсем каяҫҫӗ, каяҫҫӗ те ак ҫакӑн пек япала ҫине пирӗн эпир халь уҫнӑ сад пахчине те вырнаҫтараҫҫӗ. Эпир уҫнӑ ак ҫакӑ асӑну хӑми те вырнаҫтараҫҫӗ. Вара ҫакна Слакпуҫ шкулне парса хӑвараҫҫӗ. Вара эсир Слакпуҫ шкулӗпе Пайкӳл шкулӗ пӗр туслӑ ҫемье пулатӑр. Малашне те Пайкилтпе Слакпуҫ. Слакпуҫ ялӗ пек. Ага, Вот. Юрать. Сӑвӑҫӑн... Кунтан тенсика пӗрепӗр хамӑр мӗн пӑкаҫ тунине Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Вот пахча тата укҫа кӗнӗ пулать унта. Вот манӑн ҫапла калас килет сире. Халӑх поэчӗ пулнӑ май ман та сире сӑвӑ вулас пулса парас килет. Кӗске кӑна. Эпӗ ҫак сӑвва вунсаккӑрмӗш ҫулта ҫырнӑ. Мӗншӗн вунсаккӑрмӗш ҫулта? Мӗншӗн вунсаккӑрмӗш ҫулта эпир Пайкилтрен 25 тӗп илсе кайса Слак пуҫӗнче лартнӑ. Ӑна Чӑваш наци конгресӗ хастарӗсем лартнӑ. Хӑйсем Алтая Акатуй ирттерме кайнӑ тапхӑрта, вӑхӑтра. Акшемпе кӗскетсе вулатӑп. Эй, Чӑвашри Канаш Пайкилт, эй, Пушкӑртри Пелепей Слакпуҫ, эй, Константин Ивановпа Ухсай Яккӑвӗн чунӗсем вӗҫсе анса ҫӳл тӳперен утаҫҫӗ пуль тӑван ҫӗрпе, тӑван кӗтес хӑнисемпе. Шупашкартан килнисемпе сыпаҫҫӗ пуль сӑрине, ҫыртаҫҫӗ пуль кукӑльне, юрлаҫҫӗ пуль, ташлаҫҫӗ пуль, чун каниччен савнаҫҫӗ пуль. Пайкилт ялӗн варринче Слакпуҫ кӗтесӗ ешерет. Слакпуҫӗнчи сад пахчинче Пайкилт кӗтесӗ вӑй илет. Тавах чунтан пайкилтсене, тавах чунтан Слакпуҫсене, хамӑр поэт тӑвансене хисеп тунишӗн, чыс тунишӗн, ӗҫ пуҫарса пурнӑҫланишӗн, малашлӑха утӑмланишӗн. Тавтапуҫ пурне те. Тавтапуҫ сире. Тархасшӑн, кунта мар, кунталла килӗр ӗнтӗ. Ӗмӗр сывӑ пултӑр чӑваш халӑхӗ, ӗмӗр сывӑ пултӑр чӑваш чӗлхи, тӑван чӗлхе, ҫут тӗнче чӗлхи. Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ӗмӗр сывӑ пултӑр, пай енчи пай енче ялӗ. Ҫапла пултӑр! Шӑнкӑр шыв юхать.